Bungwe la TVETA laphunzitsa achinyamatawa kudzera mu upangiri wake wophunzitsa anthu mu njira yoyendayenda imene akuitcha mobile training mchingerezi. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC, tiyeni tikumbutsane mitu yake. Maiko a Sweden, Ukraine, France, Netherlands ndi South Korea apereka thandizo la chimanga cholemera matani 19,000 ku dziko lino. Unduna wa zaumoyo wati dziko lino likuchita bwino pa ntchito yolimbana ndi matenda a malungo. Ndipo bwalo lalikulu la milandu ku Lilongwe lalamula kuti malo aku area 26 ku Kanengo ku Lilongwe ndi ya kampani ya GM Properties. Takulandiraninso ku nkhani zathu ndipo tipitirize ndi nkhani yokuti nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno yati yakhazikitsa ndondomeko zothandiza kuchepetsa mchitidwe wa anthu omwe amalowa mdziko muno mozembera boma. Mneneri wa nthambi mchigawo chakumpoto a Francis Chitamboli amathirira ndemanga pa zakugwidwa kwa mzika za maiko ena mu mzinda wa Nzuzu masiku apitawa. Kwa siku linalilonse katikati mwa wiki inoyi nkhani yonse kuperekedwa m'manja mwa anzathu oweruza milandu ndicholinga choti akaunike ndi zilungamo zina ndi zina zimene zapezeka zokhuzana ndi nkhani imeneyi kuti kodi nkhani yonse yokhuza ndi anthu amenewa ndi yotani, anthu amene ndi olakwa kapena solakwa. Tengeranso mpata pomwepo kuti pamene akhoti azipereka chiganizo chawo chifukwa nthawi zonse ifa immigration tikagwira anthu komanso pakha kuti pachitika zina ndi zina timadalira nthambi yoweruza milandu kapena nthambi ya pena ndende kuti chilungamo chonse chioneke bwinobwino. So chigamulo chimene chingachokere ku khotiko chikhala ndithu chothandiza department komanso chikhala chothandiza dziko chifukwa tonse timagwirana manja pothandiza dziko lino kuti nzika zisamangobwera mosalondoloza malamulo a immigration. A High Court ku Lilongwe alamula kuti anthu omwe akukhala pamalo a GM Properties ku area 26 ku Kanengo ku Lilongwe adzachoke pokapoka akadzalandira ndalama ya chipepeso kuchokera ku boma komanso kampani ya GM Properties. Judge Howard Pemba wati malo amenewa ndi ya kampani ya GM Properties yomwe inatsata ndondomeko zonse zoyenera pa nthawi yomwe inkagula malowa kuchokera ku unduna wa zamalo. Koma Apemba ati anthuwa omwe akukhala pa malowa akuyenera kulandira chipepeso asanachotsedwe. Yemwe akuyimira anthu omwe amazengedwa mlanduwo ndi ya Oscar Taulo. Ine ndinokhutira kwambiri kuti mmene chigamulo chatulukira chifukwa chonena kuti anzathuwa anapita kukadandaula ku court kunena kuti anthu ammuzi mwa Kulia akukhala malowa mosatsata ndondomeko kapena molakwira malamulo ndipo achotsedwepo. Komanso anthu amene amanga pa malowa achotsedwenso nawonso kuti akumanga wolakwika ifoti malowo ndi awo. Ndiye titafika ku court kuno, court lapereka chigamulo lero kunena kuti iyi ndi a GM Properties chifoti boma linapatsa malowo ndi awo. Komano boma ndi a GM Properties sanamalizitse ndondomeko imene amayenera kutsata
po apatsa anthu chipukuta misozi anthu amene amakhala kwa kuliyani ndiye chifukwa chonena kuti maumboni akuonetseratu kuti palibe amene analandira chipepeso kwa kuliyani anthu apitirizabe kukhala mpakana chipepeso chizaperekedwe ngati sapereka chipepeso anthu apitiriza kukhala komanso pempho la anzathu a GM Properties kuti aphwanye kapena kuti agumule nyumba zimene zinamangidwa ndi anthu zamakono zimene zili pamalopo akhotiso akananso pempho limenelo anena kuti khoti silingalamule kuti nyumbazo zigumulidwe ngati anthu osanapatsidwe chipepeso akapatsidwa chipepeso limene angachoke pamalopo ndiye achidule njonena kuti khoti lakaniza kuti anthu achoke ndiye takwanisa ndithu chimene cholinga chimene timabwera ku khoti kuno kuzateteza kuti anthu asachoke pamalopo ndipo anthu pamalopo sachokapo azikhapompo mpakana ngati ali wokonzeka aboma ndi a GM Properties kuti anthu apase chipepeso chimene chizawerengedwe malinga ni mmene kwacha ili pakali pano. Ndipo a Jefferson Luwa omwe amayimira kampani ya GM Properties ati akukhulupirira kuti boma komanso akuluakulu a kampani ya GM Properties atsatira zomwe khoti lagamula. Tikukhulupirira kuti client wathu akhala okondwera chifukwa nthambi mabwera ku khoti aliyesa amati malonde ake oyankha mlandu amati malonde awo odandaula amati malonde awo so khoti lero lanena kuti malonde awo odandaula amene ali GM Properties kupereka chipukuta misozi si udindo wa GM Properties wokha ayi ndi udindo wa choyambirira udindo wa kunduna wa zamalo so au nduna wa zamalo amapita ukapanga kukafufuza kuti malowa akuyenera kukhala pa ndalama zingati akapeza kuti kukhala pa ndalama zingati amuza munthu amene ampeza kuti apange chitukuko pa malopo mu nkhani iyi ndi GM Properties so akapita ku GM Properties ma calculations ndi awa ndondomeko zake ndizi pamgwirizano amene anapanga mu nthambi amapatsa malo a GM Properties iwo akapanga kuti ndalama zimene mukufunika mudalipira kwenu ndizi ayiwaso tilipira kwezi kuti apatse anthu ake. Kampani ya zamigodi ya ku Australia Lindian Resources Limited yati idzipereka posintha miyoyo ya wanthu okhala mozungulira phiri la Kangankundi ndera la mfumu cha Nthunya mboma la Balaka. Mkulu wa kampani amalankhula pamene amapereka polisi ya Chanthunya nderalo yomwe kampaniyo yamanga. Zambiri mulipoti la Arthur Chokoto. Kampani ya Indian Resources Limited ikuyembekezeka kuyamba kukumba miyala ya mtengo wapatali mphiri la Kangankundi itachita kafukufuku kwa zaka zisanu ndi ziwiri zapitazi. Mugawo lake lothandiza anthu okhala m'madera omwe azungulira malo a mgodiwo, kampaniyo yamanga polisi yatsopano yomwe akuitcha Chanthunya Police Unit kwa kankawo nderalo. Malinga ndi mkulu wa kampaniyo a Aulin Voster, polisiyo ndi imodzi chabe mwa ntchito zothandiza anthu amderalo zomwe kampaniyo igwire. A Trevor Hiwa ndi mkulu wa kampani ya Indian Resources Limited kuno ku Malawi. Uku kuyamba chabe monga CEO ankananena kuti company tangu tikungopanga kumene establish pachitamaliza phase imene timati exploration pachizungu ndipo tangomaliza kufufuza kumene tikupita kusepano tikupanga design machine kuti tiyambe kumaswa miyala komanso tikumatumiza miyala imene tikupanga kupita nayo kunja ndi kuti kutsogolo kukhala zitukuko zambiri malingana ndi policy yathu ya company yothandiza community imene tikugwira ntchito komanso dziko limene tikugwira ntchito. Ndipo poyankhula atandira police unit iyo mkulu wa polisi mchigawo chakuvuma a Barbara Mchenga Tsika anati polisiyo ithandiza kuchepetsa umbanda omwe unalochuluka mderalo. Mbuyo mutinali ndi mavuto anthu akuno zinthu zikachitika zofunika ife apolisi amenera kuti ayende apite ku Balaka koma panopa titaona kuti zambiri zimachitika kuno atchalichi cha Katolika anatikomera mtima anatipatsa malo mmene timagwirira ntchito. Patapita nthawi ndithu ndi mmene anzathu awa ali ndemo abwera nkudzamangira nyumba imeneyi. Ndifo thokoza kwa kampani imeneyi kwambiri chifukwa kuchitika kwa zimene zachitika apa kusonyeza kuti chitetezo simunatisire tokha ngati apolisi ndipo ndi mmene zimenezi zizikhalira. Ndipo mfumu Chanthunya yati ili ndi chikhulupiriro kuti kampani ya Indian Resources ikayamba kukumba mgodo wa miyala ya mtengo wapatali kuphiri la Kangankundi miyoyo ya anthu amderalo ipita patsogolo. Chitukuko chimenechi ndi munthu wonyadira kwambiri ngati dera lonse ndi losangalala koposa chifukwa sitinali pa chiyembekezo choti tingalandire police unit ngati imene yokongola. Mavuto analipo ambiri makamaka kuba umbanda unalipo ndithu makanso masistere kwa bambo mfumu kumangolowedwa teile mopanda nthawi
akuba mangwana ngati podzasewerera ngati adzachola tanaposi kudimba zaife ngati kumudzi ndizo sachita kunena. miyala ya mtengo wapatali yomwe ili mphiri la Kangankundi amayigwiritsa ntchito kupangira maginito, zipangizo za galimoto yoyendera mphamvu ya magetsi ndi zipangizo za mphamvu yochokera ku mphepo mwazina. Arthur Chokoto, MBC, Balaka. Mashehe mdziko muno adandaula ndi kukula kwa mchitidwe othetsa mawanja pakati pa anthu a zaka zapakati pa 20 ndi 35. Mtsogoleri wa mashehewa Grand Mufti Muhammad Uthman wanena izi ku Lilongwe pa maphunziro okhudza mawanja a Chisilamu. Austin Fukula walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Helix Manemba. Anthu akamalowa m'mabanja amalumbirira kuti ati akhala limodzi mpaka imfa idzawalekanitse. Komatu sizomwe zikuchitika makono kamba kuti akuti mawanja angotha mwachisawawa. Grand Mufti Uthman wati kudzera mu Islamic Information Bureau mwa mawanja 100 omwe amadalitsa 40 mwa iwo akumatha kamba kokhala moyo wokopera wa chikhalidwe chakunja. Mawanja omwe akumatha kwambiri akuti akumakhala achinyamata a zaka zapakati pa 20 kufika pa 35 zakubadwa. Mabanja amenewa ndi amene amakhala kuti sanakwanise 15 years kapena 10 years. Foti makhulupirira kuti banja likamayamba limayamba ndi chikondi. Nde chikondi chija pamene sichinachitike banja lija limata within 10 years. Koma banja likadusa 10 years timakhulupirira kuti litha kukhala. Izitu ndi zomwe zachiritsa kuti ofesi ya Grand Mufti of Malawi ndi Lilongwe City Center Muslim Jamaat ayitanitse msonkhano wa maphunziro okhudza za mbanja kwa manja a Chisilamu. Ndipo pa mpando oyendetsa msonkhano wa manjawu Alaison Kandu ati akukhulupirira kuti misonkhano ngati iyi itamachitika ndiye kuti manja achinyamata atha kumalimba. Tupena pake msociety mwathu sizikuyenda bwino malingana ndi level ya mathedwe mabanja. Masiku anowa mabanja akungotha mwachisawawa pamene banja ndi maziko a society. Banja likatha amene amazunzika kwambiri ndi ana, ndiye tsogolo la ana limakhala losowekera bwinobwino. Ena banja likatha abambo udindo onse amausiya. Malipoti akuonetsa kuti kuyambira chaka cha 2020 mabwalo a milandu akhala akuzenga milandu yothetsa mabanja yochuluka. Ndipo pa mabanja akuthawa 90 pa 100 aliwonse ndi mabanja a anthu a zaka zapakati pa 20 ndi 35 zakubadwa. Munkhani zakunja pali mpikisano waukulu pakati pa Donald Trump achipani cha Republican ndi omwe pakadali pano ali ndi mavoti a koleji okwana 246 pamene yemwe akupikisana naye Kamala Harris ali ndi mavoti a koleji okwana 182. Zotsatirazi zikuonetsanso kuti a Donald Trump apambana ku madera a North Carolina ndi Georgia komanso akutsogola ku madera ambiri komwe kuli mpikisano waukulu. Kuti munthu apambane pa udindo wa president wa dziko la America akuyembekezeka kuti apeze mavoti a koleji okwana 270. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Maiko a Sweden, Ukraine, France, Netherlands ndi South Korea apereka thandizo la chimanga cholemera matani 19,000 ku dziko lino. Unduna wa zaumoyo wati dziko lino likuchita bwino pa ntchito yolimbana ndi matenda a malungo. Ndipo bwalo lalikulu la milandu ku Lilongwe lalamula kuti malo aku area 26 ku Kanengo ku Lilongwe ndi a kampani ya GM Properties. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti ndikufunirani mawa opambana.